Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Re kgutlile ka kamoreng ya Lunabelle e ntle. Selemo se setjha se tletseng ditshepiso le monyaka. Ke tatetse ho kgutlela morong. Ke tatetse ho bona ntate le metswalle ya ka hape. Ebile ke tatetse ho tsamaya le wena Doodle. Lunabelle le Doodle ba be ba ilo robala. Ke kgutlile Jonna. Dumelang malomo. Dumelang dikokonyana. Dumela ntate Lunabelle, re a o amohela. Ntse re o hopotse haholo. Ke a tshepa hore o tlisitse Doodle. Ha hona moo ke yang teng ka ntle ho Doodle. Jwale he, ya lehaeng la Ted ho na le seo emetseng. Hao, ke eng? Nna ke rata dimakatso haholo. Se re le mona he lehaeng la Ted, moo bed and breakfast ya hae e tsebahalang. Ebile o etsa tee e monate le dikuku moo morung. Hai, ke tjhatlile kopi e nngwe. Bona nako. Lunabelle o fihla e se kgale. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Earth, friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Dumela Ted, ke se ke kgutlile. O ntse o le jwang? Ke ne ke o hopotse haholo hore Re a o amohela ho hotle ho o bona hape. Ke nako ya kopi e monate ya... Ke tjhatlile kopi e nngwe hape. Le kgale ke tla ithuta neng. Hao Ted, ka pelo ya kgauta, empa matsoho ke letsopa fela. Jo, ntate a re hona le ntho eo o ntshwaretseng yona Ted. Ke enhle ke eng? Ao bathong, ne se ke lebetse. Lengolo la hao ke lena mona tafoleng ngwaneso. Lengolo? Laka? Le tswa ho mang? Le tswa ho ntate Hobaneng a rometse lengolo? Ke mmone motsotswana e mmedi fela e fetileng. Lunabelle ngwaneso, jwale o se ke wa halefa. Empa metswalle ya hao Otis wa Sephoko le Lefa wa Nyamatsane ba ile sekolong sa Muru ho ithuta ka ditsuwa tsa bona. Otis e be titjhere e hantle ya bana ba banyane, ha Lefa yena e le sefofoneli se hantle. Tjhebo, ba ile? Ke a tseba hore o tlo ba hopola, empa ho na le metswalle e mmedi e metjha ka morung eo tlameha o kopane le bona. Metswalle e metjha morung le Selotho. E re ke se ka senya nako Ted, ke hloka ho ya ho ba fumana. Emma, ha o so nwe tee le dikuku tsa hao.
ke tšhotlile kopi e nngwe gape. Selopo sa ntate Ong se re motswalle wa ka ya motjha o dihlong ebile o ipatile kae dihlahleng tsena. E tlameha e le haufi mona. E seng mona. Atjhe, e seng mane. Tjhe, e seng mona. Ebe o kae? Motswalle ya motjha! Motswalle ya ka ya motjha, dumela! Mahlo a makale. Ha se mahlo, ke ditsebe tsa ka wena. Ebile o ntshositse. Etswa dihlahleng tseo. Etswa hona jwale, kapa ke tla. Jwale ho tla Buster wa moya. O re tlisetsa mathata. Mmone fela, a butswela. Kwahela hlooho Lunabel. Mehlolo fela. O eng? Wena ka moo? Ka morong ka moo? O tswa Afrika ebile ha o so bone nkwe. Bana ba matsatsing a. Ke nna nkwe. O na le matheba. O tlamehile o be o le motswalle ya ka ya motjha wa morung. Ebile o katse. E mong wa tsa lebelo haholo. O amohetswe. Ke a leboha. Empa ha ke na bonnete tabeng ya lebelo. Ha ke a kgona le ho kenela sehlopha sa mabelo sekolong. Empa o emong wa diphoofolo tsa lebelo lefatsheng. Lunabel, ke na le lengolo la hao le tswang ho ntate Ong. Fumana Celine. Mofumane ka pele. Ke nako mang? Hantle, ha re sheba ho ya ka Dr. San. Nka re se re lata mesong. Na o tlameha ho matha ka potlako tjena. Celine, o haufi le ho bua. Dumela Lunabel. Ntate Ong o mpolelletse hore o a tla. A ba nkopa hore ke o jwetse tse latelang hore o tsebe ho fumana motswalle wa hao ya motjha ya nang le maselamose a sa feleng. O bapala pina phaleng ya hae Doodle. Ke eng Doodle? Ke nahana. O bapala pina ya mahlomola phaleng ya Doodle. Mehlolo, o eng wena? No. Lebitso la hao ke mang? No. G emetseng. Jawad, ke bot. O motswalle wa bobedi e motjha. Ha ke sa kgona ho matha ka potlako jwale ka tse ding. Dinkwe. O ka lokisa seo. Jwang? O etsa diaparo le dieta le dintho ka maselamose. Ka potlako, maoto a nkwe. Hwa ba le dieta tse makatsang tsa ho matha tse sa bonweng ka morung ha e sa. Bona lelu o a itukisa, o a itlhophisa, o a petseha. Hona ho a makatsa. Ke a leboha, Gerald. Re ka etsang ho leboha Gerald? O batla sebaka sa ho dula? Mohlomong ka tlasa lephephe le kwae ya lekgwaba. King, lephephe.
ke tlang maboteng a Toll School ho ikwaela. Kaofela tlohong bohle nlateleng. Ted, tla o tlo kopana le metswalle ya rona e metjha. Gerald le Nkwe. Ke botle le amohetse metswalle. Ted, Gerald o hloka ntlo. Ebile o hloka ho ba ka tlasa lephephe la marulelo a hao. Ka kopo hle. Ke ntlha e ntle eo. Ebile re ka ba metswalle ya nnete, empa Nkwe yena o tla dula kae? Nkwe o tlo dula dihlahleng. E tlo ba mohlokomedi wa diphoofolo. Ke tla bidisa diketlele tjena. Kopi ya ka ya ho qetela. Ke tlwetsa tee jwang jwale? Mehlolo. Na dikopi tse ke tsa kana? Ke a leboha. Ha ho le jwalo, bohle ha re nyakalleng. Ho metswalle e metjha re a le amohela ka morung. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars